Una good morning, good afternoon, good evening, wherever una dey watch me from. This place na Choice TV and my name na Choice. If you're new to this channel and you never subscribe, make you subscribe and make you no forget to turn on the notification bell and also like the video. Abeg share this channel, okay? For here we dey bring plenty plenty gist, celebrity gist, trending news, gossip, everything we see for street, we dey bring am come inside this channel. My people, another thing don happen o. Things dey happen for this life o. E get one small girl wey dem kidnap. Kidnapper carry this girl. The girl dey go one direction for Edo State, na Edo State. Small pikin, na student. E just close for school. Na e enter bus as usual. Na wetin e dey do every day, take dey go house with bus. As e enter bus now, e see say the driver dey pass another direction. E come dey tell the driver say, "No be this place I dey go, no be this place I dey go. Na this direction I dey go." The driver no hear. Before you know, dem come carry handkerchief, come cover im mouth. I no want to talk too much. Make I just play the audio, make una dey hear. This girl is missing o. In case una know im papa and im mama, the picture go dey for the profile pic, for the thumbnail, and una go dey see the girl picture for there. Abeg, make una contact the papa and the mama. E dey miss o, and e dey for one village there when vigilante hold the girl for ground. So dem dey wait make the family come carry the girl for there. Make una listen how the tori take happen. Dey outside. Yes, this kind time. Yes, Daddy, we close. That kind time where our men dey see you. From school, around 2:45. Which school? Goroti. Okay, Goroti school. Okay. Yes. So now me and one girl enter one bus. So we now told the driver we are going to Nomayo. The driver now The girl na student too? Yes. No be from your school? No. Okay. The driver now turn. We now telling the driver we are going to Nomayo. Okay, the driver turn to another direction. Yes. From where una supposed to dey go? Yes. Okay. We now telling the driver we are going to Nomayo. He no listen to the boy that sat down here our back. Now use white hanky to cover our mouth. So we now cry, we now beg it, dem no listen to us. Dem now throw the girl in one place. Dem throw the girl away? Yes. So I will now beg. As the bus dey move, dey go? Yes. Dem now open the bus, now throw the girl? Yes. So Where dem for throw the girl out? I no know the place. You no know the place? I no been to that place before. But people dey road? No. Okay, no be along major road? No. They were following one corner like that. Okay. So I will now beg them. It's normal I'm going. Why dem come throw away the girl? Dem come still hold you? Don't know. So dem now throw me this side. Where dem for throw you for this side? You know am? No, I've not been here before. You have not been here before? No. But our men tell you where you dey? Yes. Say na Igo community for Ekenwan Barracks. Yes. Say na you dey. How old are you? I'm 13. You are 13 years old? Yes. Which class you dey? J1. J1. Where you say una house dey? Nomayo. For Nomayo? Where for Nomayo in particular? Na Ise? Yes. Off Nomayo? Yes. And you say your papa name na wetin? Imariagbe. Imariagbe. Yes. So your full name again? Wetin you say be your full name just now? Sharon. Sharon Imariagbe. Yes. You no get Benin name? I think say you be Benin. You be Ogogo. Yes. You be Ogogo, eh? Then we thank God for your Una don hear from the little girl, the security, the vigilante, na im dey interview the little girl. The little girl say im name na Sharon Imariagbe and im Benin name na Owoho. Im picture go dey for my thumbnail and e go still dey display for this video. If you know the family, make una contact these particular people as una listen inside the audio for for your life. So after the bus come, wey dem carry you reach here, dem come throway you. Yes. So after dem throway you, wetin come happen? Na there our men come rescue you. Yes. See our men with uniform. There's one brother that saved me. Well, drive one white bus. Okay. That's our brother, Black. Yes. My people, things dey happen for the countryside for Nigeria. E no really safe. If you hear from this girl, na 13 years wey e don close for school, e dey try to go house, then e come enter the wrong one chance bus where kidnapper dey. My people, make we dey take careful, make we dey try to protect our children back home. I feel say 13 years, of course, e don reach to transport itself go house, but I still feel say e still small. Make we still try once in a while, still dey guide our children, make we get time for them. Na so I talk am reach o, and I go see una for the next video, and una bye bye for now.